Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. 22 апрельде Чир-ине кӱн Хакасияның иң ыраххы Орджоникидзе аймағында иртті. Аалҷыларны тоң хакас чирінде Майрастар аалында удурлааннар. Новомарьясово, хакастап Майрастар аалы, 1650 чылдох тӧстелтір. Пу таных хоостыра ол Хакасияның иң улуғ частығ аалларының санына кірче. Чон мында илееде чыылыс парғанда, мында тигіри пӱдіртірлер. Амды аны наачылап таа парирлар. Ол ідӧк Майрастар аалының тиксі районның поғдархазы полча. Ол ідӧк Хакасиядағы иң иргі тигіри тіп саналча. Амды пу Майрастар аалында 1000-ҷа кізі чуртапча. Ол аал чӧбінің кіні. Андар Хозаннар, Куруннар, Кӧгенек, Монастырьлар ааллары кірчелер. Адаан аалларда тізең прай даа хакастар чуртапча. Аннаңар пу Майрастар аалы Орджоникидзе аймағындағы хакас чоны иң кӧп кизекте чуртапчатхан орын полча. Тиктең нимес, республика синіндегі Чир-инелік кӱнні пу аалда иртірердеңер чарадығ алылған. «Аалҷам минің» тіп марығда аймахтың прай аал чӧптері араласханнар. Полғаны ла пос оңдайлығ, сіліг, хынығ, постарының пулуңнарын чазап салтырлар. Ідӧк ӱгренҷілернің Чир-ине кӱніне чарыдылған хоостар кӧзіди, пасха даа хакас чонының чайаачызына чарыдылған кӧзідіглер тоғынғаннар. Ӧріністіг, анда чолын пістің администрацияның пеер чыылған ӱлӱкӱнге. Район есть. И сол республиканың ӱлӱкӱні. Анда ӧріністіг. Пістің аймахта андағ ниме ле полбаан пірдее. Минің сағызымда полбаан андағ ниме ле. Что анҷа чон. Ну, ипчімнең ӧнетін кӧрерге килгебіс пу ӱлӱкӱнні. Чир кӱні, аны хоостыра хайдағ пастағы сағыс, чирібісті хайди идерге кирексіс піс пӱӱн? Ну, чирібісте чахсы чурт ползын. Чон ӱлӱстіг ползын. Чаа ниме чох ползын. Пістің палаларыбыс, внуктарыбыс чахсы ӧскілезін. Хазых чуртха хынарға кирек. Алғыстирға кирек чуртты. Чурт піске илееде ниме пирчедір. А чуртты ниме салбазаң, хайди чуртирзың? Чурт улуғ ниме ол. Піс, может, и піледе чоғылбыс ол нимелерні. Но улуғлар пілҷең. Чир-чайаанны хайраллир сағыстаң иртірілчеткен кӱнде чирібісті хайраллап полбинчатханыбыс тың ачырғандырча. Іди мыннаң ырах нимес Хозаннар аалының хости пурунғы ызыхтағ чох таа пол парды. Хыспанахты мына чол ит салғаннар. Мыннаң кӧні чол. Аның ӱстӱн пес хас салғаннар. Пес нимес, чарымын, считай. Анда 50 тағ тиріглер. Тиріглер тіҷең. Но пісте дее атап чадырбыс. 50 тағ. Ол ідӧк чирібіс, аны хайраллирға кирек. Я, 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 я. Вот, может, улуғлар теннең. Аның даа ӱчӱн чурт іди сойбалчадыр. Орындағы чон хакас ӱлӱкӱн хаҷанох сағынға тӧӧй полған. Мына таныстар мында кӧп, таныслап, а то кӧріспинчеді тӱр. Ам хоть мында хоть таныстар кӧп. Чох чах. Чахсы ит чатырсар, чахсы. То ибде только одырчатырбыс. Ну, хоть най чахсы. Ол ам хакас ӱлӱкӱннері полчатханы мағат полар. Мағат, да, мағат. Ол нимені надо тастабин, чылдаң чылға и чахсы. Чиит улусты надо тасха ӱгредерге. Тадар, пусть тадарлап кӧбізін чоохтассыннар. Тадар тізең даа ундуғлап парирлар, чиит улус. Сыннаң даа, пу аалдағы прай олған-узах мында чыылыс парғанға тӧӧй. Олар Чир-ине ӱлӱкӱнде кӧрген нимені ундубасха киректер. Илбек отты азырап, улуғ пайрамны пастапчабыс. Ырах тӱстіг Ат ине харағызын хатапчазың, нӧрткізін кӱзетчезің. Син улуғлап азырапчабыс піс. Ӱр адыбыстың, ӱлкӱнібістің пазырапчиин узаратчабыс. Ӧлбек от тӱстіг от ине. Илбек от ине, синнең сурынчабыс. Чорыбысха чон хозылзын. Отты азырир кибірні арса мында чуртапчатхан улуғ даа кізілер кӧрбеен поларлар. Чииттерге, прай Орджоникидзе аймағынаң чыылысхан улусха, пістің кибір ідӧк чапсых чағын полған полар. Итнең сині азырапчабыс. Пістің сӧзібіс Кӧк тигірге парзын. Син пістің сурынызыбысты Кӧк тигірге апарып пир. Пістің чайааннарыбыстың чон сурынызын прай толдыр пир, ӧлбек пайғазың. Майрастар аалда ирткен ӱлӱкӱннің араласчылары хынып, киртініп, отха пазырар чалама палғир кибірлерде араласханнар. Чир ине ӱлӱкӱнге килген чонны алғыстааннар район пазы Алексей Попков, депутаттар чӧбінің кнезі Анатолий Тачиначев, хакас чонның улуғлар чӧбінің кнез орынҷызы Григорий Майнагашев паза Ағбандағы улуғлар чӧбінің кнезі Виктор Чепчигашев. Аарлығ арғыстар. Мин сірерні пӱӱнгі ӱлӱкӱннең хайди даа алғыстапчам. Мында пірдее полбаан чирім. Пастағызына читтім пу чирге. А кӧргенде, хайди даа сіліг чир полтыр. Кізілер андағ ох аппах сіліглер. Арығлы харахха ачых-чарых кӧрерге. Кізілер андағ ох ачых-чарых. Аннаңар мындағ чирге айастығ даа пірдее полбаан чирім, сағынчам, хайди мының алнында пеер пірдее килбеем. Хайди даа сіліг чирлер. Чӱрекке чағын. Аннаңар тіпчем, пу илееде уже мин алнымда чоохтаҷаң чоохтарны чоохтап салдылар. Но мин сағынчам мындағ чоох чоохтирға сірерге. Пу читірчем сірерге прайларыңа, мындағы чуртапчатхан чонға, хайди піс, пістің городтағы улуғларның чӧбі президиум пар. Ол президиумның хоостыра прайзын сірерні алғыстапчам. Піс анда тоже илееде тоғыс апарып охчабыс город аразында. Сіренчебіс, чтобы город полған, пастағы началаан илееде тоғыстарны, тілдің ары, хакас тілін кӧдірерге, съездтің, пу 13-ҷі съезд ирткеннең ол аның киректерін толдырыларға сірен охчабыс. Аннаңар сірерге прайзын алғыстапчам пӱӱнгі ӱлӱкӱннең. Чирдең сығара прай пістің пайыбыс сыхча. Аал чӧптері тізең аалҷыларны удурлапчалар, чоохтапчалар постарының чирлерінеңер, саблығ кізілеріне махтанчалар, кибірлерін кӧзідіп, аймах чииснең сыйлапчалар. Ӱлӱкӱнге килген улус тізең полған на сарын-теелбекті ізіг ая сабызынаң удурлапча. Мындағы чонға пістің артистерні кӧріп алар оңдай удаа полбинча. Амды оларның пос чонның культуразы, кибірлері ӱчӱн поғдархастары хай-хай ӧс парды полар. Чир инінің аймах орыннарда иртірілчеткеннең анда иң ӧӧн тузазы полар. Пос чонның чайаачызын иң пӧзік синде кӧзідері, чон аразында тарадары. Суғларым солбин ахсалар, хустар тымылбин тапсазар. Ол нооза ӧрем сын хайхас, тик парбас улуғ сын чапсыс. Кӧгілдей тағлар ырахта читпеңер, чарых омалар чӱреемде халыңар. Чалахай час кӱзімнері, чиит чӱреемні хайлады. Частығның сіліг кӧглері, тыныс парыбызы. Частыны тӧреен кӱн чахайағы салынмин ӧңнензін. Чазыдағы торғай ағас тіліг пар чоға сағыназын. Мындағ ӱлӱкӱн піске килбеҷең, хайди ам ӧріністіг. Ну, тадар чонның артисттары килген. Я, тадар чонның артисттары, хазах чон мында, вот, ол нимені кӧріп, чахсылап турлар тоже. Тоже ӧріністіг, пу прямо чахсы. Кӱн аяс турчадыр. Чон кӧп чыылысты. И прямо ӧріністіг піске. Ағбаннаң килчадырлар пӧзік синдегі культура тоғынҷылары. И прай хазах чон кӧрче, что піс тадар чон культура чох чон нимеспіс. Пістің пар нимедең поғдархирға и нимедең махтанарға. И чон алнына кӧзітчең искусствобыс читкелек. Маңат ӱлӱкӱн пӱӱн. И тигір дее маңат. Аяс маңат. Кӧңнілері уғаа маңат. Пу пістің мында чуртапчатхан чон, тадар чон, ну и прай чон мындағ республиканский уровеньға тӧӧй ӱлӱкӱннерді удаа кӧрбинчебіс. Аннаңар мындағ ӱлӱкӱн иртірчеткенде республиканский, ниме, Кадышеваның центрі, я, иртірче. Чон уғаа ӧрінче. Прайзы ӧрінче, тадарлар, хазахтар, немец, пістің национальность мында кӧп. Но прайзы ӧрінче, кӧрчезер. Ниме, и мындағы чон кӧрче, хайдағ тоғыс пістің апарылча тадар чонның искусствозынаң же, культуразынаң, хайдағ концерттер кӧрчелер. А то андағ ниме пістің мында пірдее чоғыл. Майрастар аалында ирткен Чир ине ӱлӱкӱнде пайрам иртірерге полысхан кізілерге, орындағы иң артых ӧмелерге, чахсы тимненіс кӧзіткен аал чӧптеріне, школаларға, алынҷа ӱгренҷілерге аарластығ пічіктер паза сыйыхтар читірілген. Ӱлӱкӱн Орджоникидзе аймағындағы чайаачы ӧмелернің ойынынаң тоозылған. Хакасияда 100 азыра аймах чон чуртапча. Халғанҷы туста пеер хонҷых Тыва Республикадаң кізілер чуртирға кил сыхты. Иң пастап ол ӱгредігліг кізілер, ол санда имҷілер. Чиит имҷілерге Хакасияда ахчалығ полызығ пирілче, олар анзынаң чахсы тузаланчалар. Ідӧк Тыва чирінең мал тудып чуртирға килчеткен кізілернің саны ӧсчеткені чапсых танығ. Ағбан пилтірі аймаандағы Кирбі станциядаңар искірчелер пістің хабарҷылар. Окан оол паза Алевтина Ондарлар кӱн тооза хой малларын кӧріп, хайын салчалар. Суғарарға, от тастап пирерге, анаң хости чирлерді хадарарға кӧп кӱс, тус кирек нооза. Пу ирепчі пеер Тувадаң кӧстір. 250 000 салковайға изел парған тураны садызып алтырлар, анда тыхтағ идіп, амды чуртап парчалар. Маллар, хойлар тутчалар. Тынағға сых парған ирепчінің Кызылда читі палазы халтыр. Прайзы улуғлар. Полған на тынағ кӱннерінде пірезі паба-іҷезінзер хайди даа алып кил парча. Мал-хой хадарҷаң чир пар, тыва чонның ибіҷегін турғызып алғаннар, чайғызын анда чуртапчалар. Пу олаңай ла чалама нимес, аны дацанда пу кізілернің малы чахсы турзын тіп ӱнетін хоостап пиртірлер. Хайди тіпче Окан оол Ондар, амды оларның на нимес, хости чуртапчатхан кізілернің прайзының маллары хазых турар. Пӱӱнгі кӱнде Ондарларның киректері хомай нимес парча. Ноға олар Тывадаң Хакасиязар кӧс килібіскеннер тіп сурығға, Алевтина паза Окан оол иблерінде пӱӱрлер тың кӧп. Малларын полған на сай тут салчалар, аннаңар пос чирінең парарға киліскен тіп нандыр пиргеннер. Пісте анда хорғыс чоғыл осхас. Тӧреен чирлерінзер сағынарға маң чоғыл даа. Чайғызын пархалары мында чуртирлар, малларны прай олар кӧрерлер. Анда даа ибзер пар килербіс, тіпчелер Ондарлар. Ниме тирзің, кӱстенҷік кізілер хайда даа чуртир, парыстанар оңдайлар тапчалар. Кізінің тӧреен-ӧскен чирі иң истіг, иң кӱстіг. Тиктең нимес чайаачы кізілер тӧреен чирлерінзер килзе, оларның таланнары толдыразынаң азылча. Ол танығны хаҷанох сизін салған сарыннар, кибелістер пасчатхан ус Пётр Тинников. Аның сарыннарына хакас чонында тың хынчалар. Пістің чыындыдаң алылған кӧзідігде сарынҷы Пётр Тинников тӧреен Лырсы чирінде. Пістің алнында аядағы чіли чатча Лырсы аал. Чирібістің иң сіліг пулуңнарының пірсі. Полған на кізее тізең, чалаас азах чӱгӱр чӧрген чир иң аарлығ. Мының мындары тігзері Лырсы пазы чир, Мӱзі тіп адапчабыс піс аны. А Лырсы анда пазын асча, аннаңар Лырсы пазы. Пу суғды таңахтар даа кизе халар ам. А часхыда уғаа улуғ ахча. Пу чулды даа азыра ахадығ полғадығ. Андағ улуғ полча. Маллар даа чадап кисче ол суғды. Аннаңар піди ле кічіг пілдірче. Мында хайди чӱрегіме, кӧңніме кірче, пасха чирде хаҷан даа кірбес тіп сағынчам мин аны. Кізінің тӧреен чирі, аннаңар тӧреен чирінде. Орыстар родина тіпчелер. Малый, большой. А мин кӧрчем Лырсыға, хайдағ малый, хайдағ большой, пу ла чир, пасха чир чоғыл. Амға читіре тӱзімде мин мында ла полчам, Лырсыда. Тегі чон тура, ол пістің тура полған. Мында піс чуртаабыс, пу турада. Тегі тура турчатхан чирде клуб полған, пекарня полған, мында халас уғаа талығ итчеңнер. Мының Уут сары, Верхний Тёя сары, Кызлас сары халас тартчаңнар пістің пекарнядаң. Ниме, ах халастаң итпеҷеңнер, хара халас полҷаң. А пекарь кізі орыс кізі полған. Ол ниме, листе халған халазахтарды тасхар тастаҷаң. Ниме, піди кӧні пирерге чарабас палаларға. Аны, нимеге, тігі тюрьмада одыртчалар туста. Олар аны ӱнеттең тастапчатхан чап, тастаҷаң. А піс ол халасты тееріп чизебіс. Уғаа талығ полҷаң. Магазиннең ох талығ. Пу халған піди хыринҷағылары че. Андағ парсах, уғаа чахсы кізі полған. Миронов тіп фамилия. Прай кізі таныс пу аалда сірерге? Мында таныс ла нимес, таныстаң артых. Полған на кізі постың харындас чілеп кізі сағын чӧрче. Хомай кізі хаҷан даа чох полған. А пір сағынаң сағын кӧрзер, мында кічіг аал, кізілернең хайдаң мында кізі харастап ит чӧрер кізі. Ӧрініп, тоғазып чоохтасча. Аннаңар прайзының кізілернің оңдайлары андағ. Мында 12 гармонист, мында кічіг аалҷахха, 12 гармонист санап салғам мин мында. Аннаңар мында кӧбізі палалар ноға иди ойнаҷаң, ноға иди сарнаҷаң полар. Сағынчам, мындағ чирдің ӱчӱн піди мині ох чілеп хынып пу чирге, чӱректері сарнаан полар, сағынчам мин олар. Кик тағды аралин, харағай Кічіг суғҷах ылырзын, иптен инең ағып тур. Харағайға мин сығып, сарынымны ырлапчам, тӧреен-ӧскен чиріҷем, минің ырымны исчең. Тӧреен Ылырсы аалынзар килгені полған на сай Пётр Павловичке улуғ ӱлӱкӱнге айлан парча. Ол килзе, аалдағылар сах андох аанаң ибіре чыылыс парчалар. Чоохтазып аларға, сарыннар истіп аларға. Хайди хандыра тартса одырчазың анаң. Кӧңнілеріңе кірді бе сарын? Кірбеен хаҷан. Кірген кӧңніме. А мынзы ікінҷі сарын. Палаларым атып адалча. А мин ох пасхам, позым ох салғам сарын. Сыххан чӱректең палаларым, чӧрзіннер хазых полып пу чирде. Чахсы полып кізі аразында, иптіг ползыннар чоным аралии. Алтанып чӧрҷең аттарың ползын, малға чахсы даа хозылзын маллар. Кӧгліг ойнап кізі аразында, тура толдыра ползын палаларың. Кӧгліг ойнап кізі аразында, тура толдыра ползын палаларың. Андағ сарын пасталды. Кӧңніме кірді бе? Кӧңніме кірген хаҷан ол нимелер тооза, иптіг сарнапсың. Хайди ӱгреніп алғазың, я, Петя? Позым найди сарнап килгем, чӱректең сых килген. Пірдее ниме ӱгренмеем. Іди харалығ мынаң сарнирың, іди ӱгреніп алғазың, я. Ойнағала сарнап сыххам, кем пілер аны. Пётр Тинников пос чонына тың сағыссырапча. Иң пастап ағаа чонны хайди піріктіріп алар. Тӧреен тілібісті хайраллап халар сағыстар тыс пирбинчелер. Минің сарыным чон истін, позының чонынға пӧзік пазын кӧдіріп алып пас чӧрзін, ӧрініп. Пісті Худай тадар иде тӧреткен. А піс тадардаң уятпасха кирек. Піс ағаа ӧнетін кӧңнібіс ӧӧре кӧдіріп, иптіг пас чӧрерге ӧрініп, Худай алдында, пістің чонға, пістің чирге. Аннаңар сағынчам, палаларыбыс пістің тілді ӧрініп чоохтанзыннар, чӱректерінең сығарып. Анаң мының алдында мында Ылырсыда, таа 10 даа чыл алдында орыс тілін истіп аларға уғаа чидік ниме полған. Мында пала орыс тілінең чоохтанчатханын кізі пілбеҷең. Ӱрікчең андағ ниме орта пол парза. Ам полған на пала орыс тілінең чоохтас пастасыхты. Анзы чӱрекке кӧмес хомзыныстығ, тіл чіткенге тӧӧй. Ну, мин сағынчам, культура хоза ӧзер. Сарыннар хоостыра, чоохтар хоостыра, стихтар хоостыра, пу ниме, художниктер хоостаан хоостыра пістің чирде. Ол ниме кӧдірер аны. А ол ниме, пістің новое поколение, пістің аны ол нимені албаза, ол идӧк тӱс парыбызар. Ну, пістің тадар кізінің сағыстығ, ниме, чӱректіг кізілер кӧп пістің тадар аразында. Аннаңар пу мындағ сидік туста ахчаға пастырбазыннар, тыннарын кӧдіре тутсыннар. Пик. Анаң пістің тіл чітпес. Пётр Павлович, сірернің сарыннарыңар чоныбыстаңар, тӧреен чирдеңер, палаларыңардаңар. Ол чуртаста иң ӧӧн нимелер полар, я? Хайди полбас. Кізі позының чиріне хынып, позының чирінде чуртап, палаларының палаларынға хозылзын тіп сағынча. А иди чуртабаза, пала чох полза, аның ноо ниме чуртаан кізі, тикке бе пу чир ӱстӱнде. Аннаңар сағынчам, паладаң артых пай ниме чоғыл. Худай пеер пісті аның ӱчӱн іскен. Палаға пала хозылзын, родха род хозылзын. Кізее кізі хоза хозылзын. Аннаңар минің сарыннарымда идӧк сарнапчам. Кізее хоза кізі ползын, пістің чир хырылбазын, тайғаларыбыс ползын, суғларыбыс малысчаң, арығ суғлар ахсын. А ол пістің чуртыбыс, пістің Худай пирген чирібіс, аны арачылап, ол чирібісті арачылапча, піс чирібісті, анаң чуртас парча анаң андары. Хайран минің тадар чоным, хада хамыр чуртазын. Кізі хоза кізі полып, пістің чирге чайылзын. Хайран, хайран, хайран чоным, тӧреен чирім Ылырсы. Хайран, хайран, хайран чоным, тӧреен чирім Ылырсы. Таллар, тайғы чазыларың пірдее хырылбас ползын. Тіріг ниме ізіп чӧрзең, тазылбас ползын суғлар. Хайран, хайран, хайран чоным, тӧреен чирім Ылырсы. Хайран, хайран, хайран чоным, тӧреен чирім Ылырсы. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Хазых полыңар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.